A Finalis de Abril, Cicena Ló Adrián, N. Como presunto contador del cartel Jalisco no Eba Generación, CJNG, Y. El día de ayer se suicidó pouco antes de cair la noite em El Complejo Penitenciário Puente Grande. Ingreó a este reclusório desde finales del mês de abril por delitos contra la salud Y por posição de cartuchos de uso exclusivo del ejército. Incluso, en su arresto se le hizo saber que su aprehensión era considerada uno de los objetivos principales del gobierno de la República. Ante lo anterior, la Fiscalía General de Estado informou que está investigando el suicidio cometido en el reclusorio preventivo. El hombre de 43 anos foi localizado el martes cerca de las 6 de la tarde, en el gimnasio de la comisaría con unas cuerdas atadas al cuello y uno de los extremos amarrados a una de las estructuras del teto. En el reclusorio preventivo de Puente Grande, se suicidó este martes Adrián N. Señalado por el gobierno federal de ser presunto contador del cartel Jalisco no Eba Generación, CJNG, https://t.co/bv92lpsg, Elizabeth Ibal, @eli_ibal, July 11, 2018. Hace unos meses Adrián N. fue detenido en Puerto Vallarta Y presentado por la Procuraduría General de la República, por lo que em estos momentos estava à disposição de um juiz federal de oralidade. Asimismo, el interno tenía um amparo para não ser transportado a outro penal. Personas cercanas ao que uma vez foi líder de las juventudes del PRI Y, uno de los líderes setemistas afirmam que Adrián N. presentava um quadro de depressão, debido a que sua defensa não lograba acreditar las violações ao processo ao que foi sometido. De acordo com la dependência de seguridad, unas horas antes de suicídio foi visitado por sua esposa Y, por la tarde foi encontrado sem vida. Debido ao suicídio, é o Ministério Público de Abril na carpeta de investigação. Com informação de UDG, é o Occidental Y, é o financeiro. Anime-te a comentar. Queremos saber tua opinião. Comentários powered by Facebook Comments.